Sitongenna ko meloki mabbicara keutamaan ri lalenna agamata, ternyata dua tellu tau panrita tebbicarai, makkotoparo paimeng dua tellu tau panrita bahasi tentang keistimewaan-keistimewaan iya engkae pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata. Iyako melo'i iranna-ranna nenniya melo'i laikaji lebih dalam, sitongenna maderrika haru iya makkutana-tana ri laleng ati makkeda, magiro tau panritae na engka wettu-wettu khusus naistimewakan. Imma'gi nalai wettu khusus untuk millau doang, nalai wettu khusus untuk sempajang, nalai wettu khusus untuk melakukan kegiatan tertentu. Ternyata memang narekko ikajiwi agamae berdasarkan berbagai macam literatur, makkeda iyaro agamata engka memetto agaga naistimewaka Puang Allah Ta'ala berkaitan dengan waktu, keadaan, sibawa tempat. Jaji de nasirupa. Kadangkala tassidie idi makkeda, "Ah, yang penting kita gunakan waktu." Padahal engka wettu memang Allah istimewakan. Iyako to mabbicara ri lalenna sitaungnge kan jelas 4 bulan yang disebut dengan bulan haram. Pakkasiwiangnge iya engkae termaktub ri lalenna bulan-bulan haram itu sebenarnya pahalanya, appalanna napalleppi-leppi i Puang Allah Ta'ala dibanding dengan bulan di luar dari bulan haram. Iyanatu uleng Ramalang, Zulhijjah, Zulqa'dah, kemudian Muharram. Bahkan iyaro tassiulengnge engkasi nafokuska Puang Allah Ta'ala dan difokuskan oleh Rasulullah. Dena lalenna siulengnge makkeda makanja maneng, tidak. Istilahna ko meloki maddekeng, 12 uleng lalenna sitaungnge makanja. Tapi engka uleng napittei Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan bulan haram. Itu istimewa. Tapi iyaro bulan haram dipersempit lagi. Engka 10 essona lalenna eppae ulengnge. Uleng Ramalang, bulan Ramadan itu istimewa 10 terakhir. Nasaba di dalamnya ada Lailatul Qadar. Yang kedua bulan Zulhijjah. Makanya ku lalenna Quran malebbi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal fajr wa layalin asr." Menurut tau panritata pattafsire'e, makkeda yang dimaksud wa layalin asr itu adalah 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, karena di situ ada hari Arafah. Kemudian 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, karena ada hari Asyura, hari kemenangan. Iya ko melo ilai sempitkan iya gagawe. Jadi dalam 1 tahun engka eppa uleng. Iyaro eppa uleng nafokusi 10 hari. Makanya beribadah di 10 pertama bulan Muharram itu tidak sama dengan hari ke-12 sampai ke-30. 10 pertama bulan Zulhijjah tidak sama sampai 12 sampai terakhir, tidak sama. Nasaba memang Allah istimewakan dan dia sebutkan wal fajr wa layalin asr. Dia memang sebutkan secara khusus. Jadi, iya idi ko meloki makkasiwiang tapake guna iya. Inilah waktu-waktu istimewa. Lalenna tassiminggue, engka ciddi disebut dengan Sayyidul Ayyam. Iyanaro yala wenni Juma. Iya tosi wenni Juma itu onrong makkasiwiang makanja ladde. Nasaba memang di situ doa mustajabah. Pintu langit terbuka. Walaupun engka lima wenni saliwenna yang disebutkan dalam hadis, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Itu yang lima malam dijamin Rasulullah pintu langit terbuka. Ya nengka tau melo mangillau doang itu pasti tembus doanya. Kemudian Sayyidul Ayyam, malam Jumat. Ya ko to mabbicara wenni ya, mabbicara esso. Kemudian, iya ko to mabbicara ayat, surah juga ada istimewa, Pak. Dari semua surah yang engka ki lalenna Quran 114 surah. Tapi engka surah khusus. Termasuk surah Al-Ikhlas. Itu khusus. Dan itu diistimewakan, tidak sama dengan surah yang lain. Apa makkedai Nabitta, iya ko mubaca cicak Qul Huwallahu, sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Karena nilai yang terkandung di dalamnya, tidak dilihat ayatnya. Tania jumlah ayat naibilang, tapi kedudukannya, walaupun dia hanya lima ayat. Jadi tania makkeda cedde maponco mie, sappai surah malampe, tidak. Tania eganna, tapi karena kualitas di hadapan Allah, nassabari surah Al-Ikhlas itu istimewa. Makanya itu ampai Nabitta nasuroki baca Qul Huwallahu akkatellu narekko meloki matinro. Hakikinna iya to ko to mabbicara hakiki, aja mu matinro, aja mu mate, narekko de mupatemmakangi Korang alemu. Itu sebenarnya hakikatnya. Apa iya tu tau matinroe kan tau mate. Karena doanya itu kan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya ko to moto alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Terima kasih banyak Puang taparewakang atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate. Makanya an-naumu akhul maut kata Nabi. Iya tu matinroe massilessureng siba amateangengnge. Sehingga sebelum kita mati, hatamkan Al-Quran. Jadi carana alai patemmaka Korang itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Di situ kedudukannya supaya aleta weddingngi salama narekko mate ki ri laleng tinrota. Itu kuncinya. Dan juga dijaga oleh malaikat. Apa ko tau biasa mo, ko tau mabbicara, ko tau biasa mo, degaga tau mulle patemmai Korangnge sebelum matinro, ko tau biasa. Kecuali wali wedding sa. Syekh Mahfud Termas itu terkenal. Bisa menghatamkan Al-Quran pas selesai sholat sunat maghrib, na itu tu ulunna sarubang, kemudian dia hatamkan Al-Quran satu kali itu pas masuk azan Isya. Makkeda pekku carana, tania urusatta iyaro, urusan wali. Karena engka memetto yaseng waktu yang diatur oleh Allah. Engka memetto. Ada alam khusus itu. Iya miko akal mi pakangi deni rulle. Tapi ada khusus kekeramahan ulama itu sebagai hadiah. Itu urusanna wali, tania urusatta. Nah, itu.